Hi everyone, I'm your teacher Alaa Al-Khatib from Al-Bashair Typical Academy. Please open your activity book at page 19 and look at exercise number 1. The title of our lesson for today is Communication, تواصل, third section. Okay, so please look at exercise number 1. Here we have you are a member of the Kids Ecology Club and you have to decide on a project for this year in the school garden. So, member عضو، أنت عضو of the Kids Ecology Club. Club نادي، ecology بيئة، kids أطفال. أنت عضو في نادي البيئة للأطفال. And you have to decide، يجب عليك أن تقرر on a project for this year in the school garden، تعمل لك مشروع بحديقة المدرسة. So read these proposals and then complete the grid with the good and bad points of each one. You may add others. شوف بكل project لكل واحد أو كل إشي ممكن مشروع نعمله، أعطيني فيه good points and bad points. Okay? So number one, Kids Ecology Club اللي هو نادي البيئة للأطفال. أول proposal ممكن ينعمل كاتبينه اللي هو making a bird friendly environment in our school garden. يعملوا يا مس عنا بيئة آمنة للطيور، تمام، في حديقة المدرسة. Look at the picture here. Okay, تمام. Now it's easy to attract birds to a garden. Okay, من السهل إنك تجذب الطيور إلى الحديقة. You can see different birds all year around. Birds need water. خلينا نشوف food and protection. Number one, you can see different birds all year around. ممكن إنك تشوف بحديقة المدرسة طول السنة طيور مختلفة. Birds need water. ممكن عنا طيور تحتاج إلى ماء. Birds need food. تحتاج لطعام. And other birds need protection. وفي عنا كمان طيور أخرى تحتاج إلى رعاية وحماية. Okay? Put up a bird bath and keep it full of clean water. في عنا يا مس هاي ال bird bath اللي هي الأماكن اللي بتنحط فيها الماء للطيور، تمام؟ بحكي لنا دائما خليها جاهزة موجودة عندك وعبيها ماء نظيفة عشان تشربها الطيور، تمام؟ Hang bird feeders with different seeds around the garden. كمان بهاي الحديقة غير الأماكن اللي توضع فيها الماء، في عندك إشي بنسميه bird feeders اللي هو هاي الأشياء اللي كمان بتنحط فيها البذور عشان تتغذى عليها الطيور، تمام؟ فدائما بحكي لك حط هاي الأشياء اللي هو ما بعرف شو بتسموها، علب أو كذا، بينحط فيها يا مس عنا بذور seeds اللي بتتغذى عليها الطيور، تمام؟ طيب according to this paragraph خلينا نشوف اللي هي making a bird friendly environment. Okay, بيئة آمنة للطيور. أول إشي إيش ال good points بهذا المشروع وإيش ال bad points هون؟ Number one, good points اللي هو it's easy to attract birds to a garden. من السهل إنه نجذب الطيور للحديقة، كمان هاي تعتبر good points لأنه ما مش مو مواجه صعوبة بهذا الإشي. Okay, طب إيش ال bad points يا مس عندي؟ Bad points اللي هو birds need water, birds need food, and other birds need protection. We have three types of birds. في عندي ثلاث أنواع من الطيور، كل واحد بيحتاج لإشي. طب هذا الإشي بواجه أنا صعوبة فيه. So number one أكيد اللي هي birds need water, birds need food, and birds need protection. Okay, طبعا أنا رح أبعته بشكل مرتب كامل على ورقة، تمام؟ بس هون لأنه أنا أصلا عندي الكتاب قديم. طيب the second proposal, Kids Ecology Club proposal making a butterfly garden in our school garden. بدنا نعمل يا مس حديقة فراشات. Look at this picture, here we have a butterfly. بدنا نعمل حديقة فراشات in our school garden في حديقة المدرسة. Look at the paragraph. Butterflies are very pretty and are fascinating to watch. Butterflies are very pretty. What's the meaning of pretty? Pretty جدا جميلة. Fascinating to watch ومدهشة للرؤية. Okay? Butterflies like flowers but الفراشات تحب الزهور، but they only lay their eggs on plants their babies eat. ولكن هي هون عندك تضع بيوضها on plants their babies eat، okay، على زهور بتأكلها اللي هي أطفالها، تمام. Grow wild bergamots. What's the meaning of bergamots؟ اللي هو البرغوث البري، كمان اللي هو عنا يا مس بتنمو عليها عنا البرغوث البري. Sunflowers اللي هو what's the meaning of sunflowers؟ اللي هي عباد الشمس. And honeysuckle، honeysuckle هي زهرة العسل. طبعا هدول مو مطلوب منك تحفظهم، يعني ما بيهموني. كمان عنا mint العسل، sorry النعناع، and violets for butterflies. What's the meaning of violets؟ اللي هي البنفسج. كلهم هدول يا مس عندي للإيش؟ للفراشات، تمام. Grow dill and parsley for their babies. Parsley اللي هي عندنا يا مس البقدونس، تمام، for their babies the caterpillars اللي هي مس عندي كمان هاي الأمور اللي هي اليرقات، okay. طبعا هاي مس عندنا أسماء حيوانات وأسماء زهور، أنا ما بتهمني، okay. طيب أهم إشي فيها تعرف إيش ال good points بهذا ال proposal وإيش ال bad points. Number 1 good point، making a butterfly garden، يلي هي أكيد butterflies are very pretty and are fascinating to watch، okay. من الجيد من ال good points اللي هو الفراشات pretty and fascinating to watch، جميلة مدهشة للرؤية. So they are pretty and fascinated, what is it? Okay, fascinating to watch. Okay, bad points, okay, اللي هي you have to grow special plants and flowers for butterflies. مش حكينا هي هون اللي هو في عندي عباد الشمس، bergamot، honeysuckle، هدول أنواع الزهور كلياتهم، وال mint، النعناع، okay، هدول كلياتهم for butterflies، بس لإيش؟ للفراشات. يعني you have to grow special plants and special flowers for butterflies. لازم نزرع إحنا يا مس نباتات معينة وزهور معينة اللي هي بتحتاجها الفراشات، مش أي نبتة هي بتحتاجها، تمام؟ So طبعا بدل ما نعددهم بنحكي أنا موجودة عندي هون you have to grow special plants and flowers for butterflies، بتحتاج لنباتات معينة، فهذا الإشي بغلب. So it's a bad point. Okay, now making a wild flower garden. What's the meaning of wild flower garden؟ اللي هي حديقة زهور برية. In our school garden wild flowers don't need much work، ما بتحتاج لشغل كتير اللي هو الزهور البرية. And butterflies and birds like them، حتى الفراشات والطيور نفس الشيء. شوف grow عنا إشي بنسميه snap dragons، okay. So grow snap dragons and what also and poppies, hollyhocks and forget-me-nots water every work. هدول يا مس أنواع من ال wild flowers، ما بيهمني كمان تحفظهم، أنواع من الزهور البرية اسمهم snap dragons، poppies، تمام، hollyhocks، تمام. هدول الزهور بحكي لنا بتنمو عندي كزهور برية، ولكن شو مشكلتهم؟ Water every week. Water هون أجت معناها مش ماء، فعل اسقي، لازم نرويهم إحنا كل أسبوع. So good points اللي هو إيش؟ أكيد wild flowers don't need much work، okay، إنه so wild flowers they don't need أكيد much work، ما بيحتاجوا لشغل كتير. طيب إيش ال bad points فيهم؟ اللي هي water every week, so you have to water them weekly أو every week. Okay تمام. Exercise number 2. Write 3 sentences in your notebook with good and bad points of each proposal. ما رح نحله أكيد، لا. ليش؟ لأنه يا مس هو نفس الجدول، بس اللهم بدك تحوله لجمل. يعني بتحكي the good points of the proposal for making a bird friendly environment، اللي هو أحسن مشروع عشان نعمل إحنا حديقة أحسن مشروع ممكن نعمله بحديقة المدرسة، مثلا ممكن تختار making bird friendly environment أو making wild flower garden in our school. ليش؟ بتكمل، okay، اللي هي بتكتب أكيد ال good points، because for example wild flowers don't need much work، نفس اللي اشتغلناه بس اللهم مش جدول كتابة فما رح أغلبك فيه. Exercise 3. Use your notes to discuss with a friend which is the best proposal. نفس الفكرة، مين هو أفضل واحد، اللي هي هيها هون نفس السؤال. Exercise 3 و 4 نفس الشيء، ما رح نحلهم. Write a sentence saying your choice and giving your reasons. نكتبه مثلا هون مثال اللي هو إيش أفضل مشروع برأيك. أنا برأيي مثلا ممكن نحكي the best proposal، for example proposal is for example making a wild flower garden because مثلا they don't need much work، لأنهم ما بيحتاجوا إلى شغل كتير for example. okay، اللي هي موجودة هون، فما بيهموني هدول الأسئلة، أهم إشي نعرف ال good points وال bad points وبعض المعاني. Okay, so that's enough for today. Thank you for your listening.